Pues aquí les quiero enseñar cómo quedaron ya instaladas las bocinas Focal Elite K2 Power. Ahí está el Twitter, el medio. Quedaron aquí en los paneles frontales. Quedaron muy bien puestos. Nosotros fabricamos toda la fibra de vidrio y todo de estos baflecitos. Los graves vienen aquí abajo del asiento. Son de 6x8, Serwin Vega. La unidad que alimenta todo es el Alpine 7909. Este Alpine salió en 1997 como conmemoración del Alpine 7909 original que salió en el 87.